Ngantase ayihlalani phakathi kwesihlalani phansi yothu indaba ezimnandi azibheli lapha emhlabeni. Wesikwezi insuku every weekend kuba khona into entsha emnandi. Mamelani bantase into eyenzekayo. So niyakhumbula ngosonto ukubana uMawiniza ebekwe iMadlanga Commission on Thursday. Yava? Hayi fine after la Thursday ke ndazapha kuni ndathi hayibo uCupcake uzafuneka enze inzame bantase because simfuna out. Simfuna out ayikho into esizayithetha noMawiniza engenye. uMawiniza simfuna out. Yava? Caba ke bantase uMawiniza uyibonile lo video yami ithi simfuna out. Yava? Uqomba asana wangena ku ChatGPT wathi please type my resignation. Yava? Hayi ChatGPT akathathanga neminute bantase wabasa wakhupha i-resignation letter. Yava? Bathe beyithetha nomyeni wakhe wabe uMawiniza esendile ku-end ke ngulo NDPP mos wabe seyisendile nje ukubana yemfethu mna ndiyahamba ngoku not in 3 months effective immediately ndiyahamba. Ndabe ngiqonda nami ndifuna uyazi le nto lena uba uthetha ngo-immediately kwamchunu na okanye uthetha ngalo simaziyo because babini yaqonda uthetha ngomphi. Wathi uMawiniza Mendi 24 hours ndiyagqibelisa ngolwesihlanu lo. Ndathi Mawiniza ngomvulo ubuyela emsebenzini. Wathi Mawiniza Mendi ngomvulo bangahamba bayoclearisha ioffice yami andibuyeli pha kwababhaxa. Ndithi but Mawiniza mntase all along buyazi mos lento binje all along mntase ithe ngathi uyothuka nathi ngoku into nokubana icase kalosisi ka Brigadier Mugoleni ikhukhile. Ngoku wenza ngathi othuka nathi into kubana hey ikhukiwe le case. Hey hayi ndiyoyika uthi Mendi bazangcungcuthekisa emsebenzini. Kuthi uMawiniza abantu asinyamazi mosmani uMawiniza ntromana ku-W Malema. Yamazi ke uthi hayi into endizangcungcutheka yona emsebenzini after lento yenziwe iMadlanga Commission. Ndathi dase andisi oko leminyaka nina ningcungcuthekisa abantwana babantu. Lenje nje ivili alimi indawo ninye lenje nje 10 yakho ke ntombi 10 yakho utsho ngerhunanti yi-10 yakho and ke ngoku sana sizawucelebrate thina sizawucelebrate ubuyelile uBrigadier Mugoleni emsebenzini guys because ufuneka abuyele abaphathe bonke ufuneka abuyele ubrigadier wethu one-qualifications ezi-right ufuneka abuyele. Awugezile uMawiniza ugezile. So kuloo nto ke bantase nyhani ke uresignile uMawiniza khange lindeni uCupcake into yobana amgxothe uvele wathi hayi ndiyahamba bantase andifuni ndithethisayo ndihamba. Ingathi bonke bengenjenje and ke ngoku nina PKTT nani Madlanga Commission Task Team kuzafuneka bantase next weekend nizame iinzame zoba alale noba kusebhongweni alale somewhere yabo okanye Westville somewhere guys somewhere nimbonele indawo akufuphi kuyo kwelo cala nimfake pha because kaloku oMawiniza abazukwazi uabuse abantu kanje gquba kwabo umuntu alale nge-electric blanket njani. In fact ndifuna no-General Khumalo, General Madondo and everybody else bavule something. Ndiyayithanda leyo ba some of members ad hoc committee zihambile zayovula icase ye-perjury. That's fine vulani yonke into evulwa. Yabona yenzani laa nto yenziwa ngu-Adams. Yabona Adams 2 minutes usepolice station 2 minutes usepolice station yenzani laa nto and akagezi lo Adams akagezi uAdams bantase uyapetsula nangoku usixelela into nobana yena akoyiki into nangokuya kwakuthiwa makaye ku-ad hoc committee abantu babesithi uzaya ku-ad hoc kwathini nangoku uthi into nobana ndilinde iMadlanga mayizi iMadlanga ndiredi gqoba Thixo awuyazi iMadlanga wena awuyazi iMadlanga Commission awufundanga nofunda uyi-drop out yase-high school okanye yase-primary because I don't think yase-varsity uyi-drop out wena awuyazi baza kuthini entlanhlathi iilawyer eziphezulu kule country iilawyer ezaziziloya koo-Oscar nabazo-Oscar aba basa abantu babo bantase
inintsi into esazokwenzeka. I thought Winnie Mandela died, but Winnie Mandela is multiplied. Sitting here, for me, this is quality leadership coming from a black woman. You answer questions properly, you give us information, well articulated. There will be more challenges. They come inherently with being a female leader. We all have, issues that we might not have handled properly. It's part of growth. It's part of becoming more experienced and then dealing with matters differently going forward. And when you live here, this should never, I had to say I'm very angry, it must never be one of the issues that are going to distract you from fighting crime and fighting corruption. You came here, we shared that information with you. On a hindsight means I'm more clever now, and you should take it in that spirit and continue to fight.